O bugu kirin konpe noxon ŋa, o yi sellan. Xibaare be ga ɲa sababu o gari yere, an ke ɲi me tu, xo Gambane xabila ŋa tu, Gambane romu ŋa tu. O yi mulla ne xibaari ke be ga passe Jema yi lenki. Studio Jom do Xeeri micro ŋa laxe ŋa. An na Gambane romu xibaari ke be ga passe lenki kiten xa. O na ti Gambane renmun cu ka manten da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haqqe su ga bugu Karta Jema cercle ndi. A do hibenu ga bugu Ɲoro cercle ndi. O tangana ta, ma ɲa gar contact. O lan kuni na kanta o yi Jema lenki, o mulla Gambane romu xabila xibaari ke be ga passe Jema lenki, an na ko a su da ŋa. Kiten ŋa ɲa moxo be. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Gambane renmun cu kuɲini ti silamaxun kuɲinden ŋa, haqqe su gari sigi Jema yere lenki. Karta, Jema cercle, Kayi région, Ɲoro cercle, o Jumara arrondissement, Laxamane arrondissement, Jangunte Kamara arrondissement, wa su ka manten kuɲini. Kite ke, a yi reporté tanu sikki. Ta hana, a yi reporté ken peti o ku batten ŋa. Ta hillo ke, avocat décision ɲa ni, na muru, kiti kutana maxa, i wa munda na reporté o da xiri contact be ga ɲo da do me naxa daru, a da koyi nanti daga procès yigo defa, Welesebugu, i xodo ke i watta, i rantarni. Ken ɲa sababu yi, na kite ke annulé, na wara le 4 septembre. Togo ke be konno Gambane xure munda. An ba ne go debe be yi, an ga ma kanu, an ga na ɲa silami sire yi, Alla o gemme kame yi. O go hibe konno Gambane xuda. An ba ne ga na ɲa silami sire yi, an da n paxere ngo dome, ho ga nta n paxere ŋa, an ga ti nta ko maxu bane a di. Serra nta lagana. Serra nta n katta. Ŋuɲen ta ragena ŋa, jin ta ragena ŋa, kan ta ragena ŋa, geden ta ragena ŋa, a ɲaxun ta kutini. Kota be go xo lenki, Gambane xure mu, tora be gi kamma wa munda soron na famu. Xeriwane, Janjume, Modibugu, Sansanŋe, Turungumbe, Bemma, Kaynera, Lambaba, Siŋone, o be su kuɲini, torango be su kamma, moxo be di, ken tora bane ya no su ka humanten kamma. O go hobe mundunu soron nan cabari. Sere do sere maxa gaja. I ga nan kan na su sampaten ŋa nan daga ngollen ŋa. Lahidun ni hi bane ay nanti komaxu ɲame, komogumaxu ɲame, komonkamanaxu ɲame, ladankomaxu ɲame, hurubankomaxu ɲame. Ke an da toran kiɲa soron ŋa. Kagadu ɲimbe ɲani. An ga na saxu sankancon kamma, an tanŋo yanxana nan cigadi. 1960, ke komaxu aboli, Modibo Keita maxa. 20 do sino sikki, Musa o hankan ŋa, komaxu ke aboli. A ro valeur ŋa kan ŋa xati, ku sina lagaro. O nta me yaxini 130 sine, tibabu ndaga i do lenki naxa. Yaxu nta Soninkara komon do i taxalle mon naxa. Komo yaxaren puruja xaso hilli do bito karagi. I da ke ɲa wutu dinandi hajun na yere ɲa yi. An ga na jeni, an ta gidi dungalle, an ta kanna. An ga na fay, an kitten ta kutini. Ku ga na Qur'ana di. Jeni ye kanna, an gidi dungara na Qur'ana di, mando kaba ɲana, hanka be ga laga na nallo kaso ŋa nan tanda seren kari. Ken panka an da komaxun xenu di bako kamma. 1960 indépendant ga wuti, a munda su maxa nanti komaxu aboli. O wa murunu Soninkara maxa. Na wutu Diboli ya nan daga wara debu ɲeri, gupilla ga bane komen ga wure. O kacen kutunu baka su xanne ŋa nanti gare ɲani komaxun ŋa. Gare ɲani komogumaxun ŋa. Gare ɲani komonkamanaxun ŋa. O na Jema tribunal noxo ɲa di. O ke murunu be su maxa. Labonto gajaŋen di. Gumanto gajaŋen di, Jasinto gajaŋen di, Yidento gajaŋen di, Pandinto gajaŋen di. O do elinu benu go marano commune nun noxon di ya torano kamma golle nga xoto nan kiɲe ke sigira di. Ken ga hempeti komey, serenta ken jabu. O ra go hobe konno Gambane xure munda, i na haqire sere sagara, i ni naxanen citi. Et surtout lenki kota be go xo lenki tora be go Kaynerankon kamma. O na ɲa message xerexerente yi, na wara sitinun kamma, arajonkanun kamma, i hay gede be jin minni, daman si soxonu kandi lenki, gede ke jinta minni, jin xenu, kolera law soro lagana, na sabu ɲi ga di kuma deben pohoy. An ga na har daga siga an ga xi ŋa na hay, i wo saxo ɲigo ŋa lanka manga ko saxo ke be tugana. I hay jibe minni, a halle tora ŋa na rille talla o milliard lo na tara. Sehen na commandant ŋa ɲa maxa lenki. O wa munda, a ga na duguti digamen ŋa bire be digamen nan kiɲe Jema yere. Tribunal ŋa, pour que soro benu go kaso ŋa. Sariyan kaso ga he hankan ni libéré ni me kita ni tenun coxo. O na kiya murunu, Gambane xure menco maxa. Hibenu go Sancanŋe, Hibenu go xerwane, hibenu go turungumbe, kubenu go bemma, kubenu go jangunte, hibenu go lambaba, hibenu go gurdi, hibenu go kaynera, hibenu go bagama bugu, o wa murunu be su maxa, a xa n cabari na a xa kitten caxa a xa butten ŋa, sere maxa hore juxu. I ga na daga an tendi nanti giri, an na toxono. Tiringa mare na ke problème wa na no ŋa ni. Ke problème wa na a ya ɲaŋi Lasananu kara Segala. Ke problème wa na Simbara Jombe mba kamma na hali. Fegin kon na ke problème wa noxondi. Leyan kon na ke problème wa noxondi. Ke problème bana ne hay baxunu ka huncu ka humanten kamma. Ke problème wa daga lamba laxe ŋa tancege debe. O na munda na ko i duna su ka humanten ɲe nanti ko maxun ni gare ɲe nanca dancira hamme anda ko xerwane. Ko mogu maxu Malindi gare ɲe ni. Nanca dancira hamme anda ko xerwane. Komon kamanaxu gare ɲe ni. Nanca dancira hamme anda ko xerwane. Wallahi summa wallahi, Allah ando taga o kalli, min ɲonkin gallin xannendi. Nta lada ɲana sere su dangi ɲen kamma. Ncaxunten ŋo ken xoniya. I be go sakka ken ŋa, nan caxu ken ŋa. I be ganta sakka yi. Min ganta ga yugondo yaxaren tu nta komo lada ɲana. O wa murunu komo maxa se ganta hibenu di no dugu. Sado Allah ga ɲano gori ni demi gollen ŋa. I maxa gajana hore juxu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. O gambana suku. Merci beaucoup.